viia ma saga viia oe lo matou Tama i lenei taeao. O oe lava o le Atua o Atua, o le Tupu o Tupu. E ifo uma atu le lalolagi i lau afio, pei ona tusia i ou Afioga le Atua, o le mea lea e tootuli ai tulivae o e o i lagi ma le lalolagi ma lalo ifo o lenei lalolagi. Tautau atu i o matou laulaufaiva le paia ma le silisili ese o oe lo matou Tama e. Matou faafetai le Atua i lenei avanoa ua mafai ona matou malaga mai ai le Atua i lau galuega le Atua, ua mafai ona matou i ai faatasi. Viia ma saga viia oe lo matou Tama e i au faamanuiaga. Sa e taitai ai te i matou le Atua, lea ua matou tulalata atu le Atua i taimi faaiu o lenei mafutaga. Ona matou siitia atu lea le Atua, ina ia mafai ona i ai le mana o oe lo matou Tama e, a o matou i ai i toe aso o lenei mafutaga. Matou valaau atu le Atua, faafetai le ola ma le malosi, faafetai le avanoa ua e tuuina mai mo i matou. Faafetai le Atua i lau auauna taitai sa e tofi tofa mai le lagi, na e tofia faapitoa o ia le Atua e taitaiina lenei galuega. Mai ai lona amataga, matou talitonu le Atua, o ia foi na te faaumaina lenei feau e pei ona matou i ai. Ona matou valaau atu lea le Atua, alofa le Atua faamanuia i lau auauna taitai. Amata mai ona mati'oti'o aao seia paia ona si'u lauao. Ia i ai lou alofa ma lou agalelei le Atua. Faamanuia i le tinā ma le fanau. Faamanuia i lau auauna failautusi ma le aiga, lau auauna teuoloa ma le aiga, aua le lagolagoina a o tutū ai ma taofiofi i umaea o lau galuega. Faamanuia le Atua i Taitai Matagaluega, tofi i totonu o lau galuega le Atua o matou galulue ai, matou siitia atu le Atua, ia i ai lou alofa ma lou agalelei. Matou valaau atu le Atua i lenei taeao, a o matou sauni le Atua matou te faalogo i au Afioga i lenei taeao. Matou siitia atu lau auauna, o le a fai ma fofoga fetalai o lau afio i lenei taeao. Ona matou siitia atu lea o lau meafaigaluega le Atua, ia alu ma le mana ua afioga i lenei taeao, tapena ma saunia ai i matou i le aso ua taulata mai. Faamanuia le matou mafutaga i lenei taeao, faamagalo matou uiga toilalo i le tele o taimi. Sese ma vaivai i matou le Atua i ou luma i le tele o taimi. Faamolemole faamagalo i matou. Ia viia oe lo matou Tama e le aunoa. Viia oe Iesu e faavavau e faavavau lava. Amene. O se tusi ua filifilia e lana auauna e maua mai ai ni ona manatu i lenei taeao. O le a maua lea i le tusi o Eperu. Eperu lona mataupu e 3, amata ona tatou faitau feauauai mai le fuaiupu e 15, e faagata mai lea i le toe fuaiupu e 19. Eperu o lona mataupu e 3, amata ona tatou faitau mai feauauai i le fuaiupu e 15, e faagata mai lona toe fuaiupu. Le Atua ua matou tatalaina lau Afioga i lenei taeao, ona matou valaau lea i le paia ma le mamalu o lau afio, le Atua faamalamalama mai ia te i matou lau Afioga. Aua e ui lava ina tusitusi le matou gagana le Atua, ae tele ona matou le malamalama i ai. Ona matou ole lea i lau afio, faamanuia le faitau a lou nuu i lenei taeao, i lou lava suafa. Amene. Manu o fai mai, o le aso nei afai tou te faalogo ai i lona siufofoga, aua tou te faamaaa i o outou loto, pe o le faaonoono. O ai foi i latou sa inoino o ia i ai i ona tausaga e 40, e le o i latou ea na agasala, sa oti latou tino i le vao. Tatou faitau faatasi le toe fuaiupu faitau. O lenei, ua tatou iloa na e le mafai ona sao atu i latou ona o le le talitonu. Tau ina ia faamanuia tele mai le Atua i le faitauina o Lana Afioga Paia i lenei taeao. Foi la le viiga i le Atua, i le Suafa o Iesu. Amene. Ua i ai le pese faapitoa mo le tatou sauniga ua saunia. Testing. Test. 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 Iesu e, o oe o lau lafitalaga Ia e faamama au nei o le tagata agasala. Iesu e, o loto te magalo. Hallelujah. I Ketsemane maona eleele Inu i le sua magalo mo oe mau Ia ola saolo oto Se mai maue pe ana o ia i le na taimi E tangi lou loto Ina ua maligi mai lona toto Ae alu ia i Ketsemane ma ona eleele Inu i le sua magalo mo oe mau Ia ola saolo oto Iesu e o oe o lau lafitaga Ia e whaamama Au nei le tangata agasala Iesu e o lou toto te magaloa ai Ia ola au nei lou alii e Ia e talia mai Ia ola au nei lou alii e Ia e talia mai. O le a tatou tatalo. Lo matou Tama e o i le lagi, moni faamaoni, o le matou valaau lea ia te oe. Aua e leai lava se isi matou te magalo ai. Faamanuia mai lau Afio i le matou tapuaiga i lenei taeao. Faamanuia le faafofoga a lou nuu ua potopoto mai lenei malumalu i lenei taeao, aemaise nisi o lo o maimoa mai le Atua i luga i auupega tafailagi, ia i ai lau faamanuiaga le Atua. Faamanuia lau upu o le a matou faalogologo i ai, i lou Suafa Iesu. Amene. Manatu ae ou te le i feagai ma le upu a le Atua i lenei taeao, e ia te au foi le le ava ma le faaaloalo ou te faafetaia ai le aufaigaluega faafoe o polokalame o le tatou fonotaga ona ua mafai ona maua lenei foi avanoa ou te tulai atu ai i outou luma. Tou te silafia ma mautinoa ou te sa ou le mafaufauina ou te maua se avanoa. Ae ou te faafetai i si o matou Taitai Matagaluega o le sa tu mai le vaaiga o le galuega i California, le susuga ia Pastor Satomaisi Siofele, o lona avanoa lenei. Ina ua alu atu le polokalame a le tatou fonotaga ma te ua valaau mai le Taitai ia te au, valaau atu i luga i le mea o lo o i ai i Sacramento ma faailoa mai Tuautu, o lea ua uma ona ou faailoa ia i le ao tusitusi, o lea o le a avatu ia te oe le lou avanoa. e te lauga ai mo le tatou fonotaga. E ofo atu Pastor, a la mea te le sauni ai pea e tauave lou tofi. Te iloa e le soona tofia outou e le mafuaaga o outou le aufaigaluega sinia, o outou taitai Matagaluega. O le avanoa lea se i faalogologo le nuu o le Atua, ia a o fafaga mai le aufaigaluega matutua, ia ae talanoa atu ai i si ou uso auauna mai leai. Sauni o lea ua uma ona ou talanoa i le au tusitusi, o lea o le a avatu ia te oe le te tauavea lou tofi. Ia ou fai atu, ia e leai se loto e faia. Ia ae sa taumafai lava ina ia faaaogaina pea le auauna a le Atua e tusa ma le avanoa. Ia ae peitai ane, ia ua le mafai lava, ia ona ou faafetai lea i lana auauna i lenei taeao mo le avanoa. Faafetai foi le au tusitusi aemaise le susuga ia Fanolua, Pastor Fanolua, mo le avanoa ua mafai, aua e mafai lava ona toe sui e latou. Ia ae ua tuuina mai pea le avanoa ou te tulai atu ai e avea ai ma meafaigaluega a le Atua i lenei taeao. O le mea moni lava, tele se mea sa ou fia talatalanoa atu ai i lenei taeao ona o le malu lenei sa galue ai foi. Ia ae faafuasei lava ona aveese atu mai i inei. 23 tausaga o nofo i inei i Niu Sila. Ia ae o lea ua toe foi i Amerika. Ia te au ia, ou te alu fua, ou te le o fia alu. Ae ona o le galuega a le Atua, ua leai ai sau faitalia. Ua leai sau faitalia. Ina ua talanoa mai le tatou Taitai e le i i ai lava ma se faalualuaina o lou mafaufau. Pau lava lau tala ia Pastor Willie, ave lava pe a faia lou finagalo lena. Tele la le lusi o le aiga ua i ai, o atu tau atinae toe taumafai foi. Ia ae faafetai ai i le Atua. Ia o le upu a Isaia fai mai e le i faapuapuaina le aao o Ieova. O lo o i ai pea le aao o le Atua ia te i tatou pe afai tatou te talitonu ma faalagolago i le Atua. E masani ona ou lauga i Henderson ma ou fai atu i si a matou Ekalesia a o toe faatulai mai le tatou galuega i Henderson, a o alu luiga o le galuega a le Atua, ou fai atu, Henderson, tou silafia o se fiafiaga ia te au, ua mafai ona tatou galulue ae vaai atu i se mea e galulue i ai. Amen. Leaga o le tele lea o tagata, po o le a se plan, po o se talanoa o se mea, ae a leai se tino o se mea, te vaai e fiu e tau faamalulu mai loto o tagata. Ae a oo ona i ai se luiga ma vaai atu tagata i le ata o le mea la o le a galulue agai i ai, faigofie ona talia e le mafaufau o le tagata. Fai atu lea ia Henderson, Henderson, te te iloa le falesa e le i taitai ona tulai mai se tulaga faapea. Falesa la i o. Ou te fia lauga i totonu o le falesa. Se aumai se amene. Ou te fia lauga i totonu o le falesa. Ia ou fai atu foi lea i si au toeaina lea o Taito. Fai atu, tou te silafia, falesa la, e leai se talaau e le taina piano la, Taito. E ta ane le susuga ia Taito. O ai la le taga tatou pia? Susuga ia Taito. Amen. Ae o le, o le selu, o se luiga lea ia te oe ma au. A o tatou galulue i le galuega a le Atua, e i ai le taimi tatou te faatautau ai i mea e fai o le galuega a le Atua. Ae a oo ina tulai mai se mea, ia, o le upu lava foi lea le fai a Falealili. Ua, ua toe fia Falealili fua. Leaga foi la ua vaai atu la ua tino mai. A o le taimi sa taumafai atu ai, o le faigata ia. Amen. O le faigata ia. O isi talavou e seasea o ni galuega, suega o tusaga o falesa, ae vaai la i le taimi lenei. Faaaoga le soifua ma le ola. Viia le Atua. Ae o se luiga lena i lou soifua ma lou ola, po o fea lava le Matagaluega po o le atunuu tatou te omai ai, aua ne i galo ia te oe, e le i soona valaauina i tatou e le Atua i Lana galuega. Amen. So ou te le faaumiumi la leaga lea ua, na ou toe vave alu anapo ne i toe faapupuu mai le lauga. A ou saunoa e vaai atu lava, ia lea ua tea lava le 8 a o la e lauga le susuga i le faafeagaiga ia Siaki. Faapea, oh, I wish I have more time. E koe kipi mai lalo lau. A la taumafai le mea sili mo tatou lenei taeao. Mai lea o le tatou tusi faitau lea ua i luga, o le mea lea na tupu i le nuu o le Atua. Ina ua valaauina e le Atua Mose e alu e aumai lona nuu mai Aikupito, o le manaoga o le Atua ia faaolaina lona nuu. Peitai e i ai lava i latou sa talitonu ai, ae i ai foi latou na le i talitonu. E alu lava la le savaliga lea 40 tausaga, sa i ai tagata sa faatautau, sa i ai tagata sa faaonoono, sa faifai upu, sa faaosooso. Seia oo ina sau loa fesili lea e fesiligia le tatou tusi faitau lea fai mai le fuaiupu le 16 fai mai, Auā o ai ea i latou e na faaonoono ina ua latou faalogologo? Fai mai loa lea, e le o i latou uma ea e na o atu nei Aikupito. O ai latou ia? Fai mai o tagata ia sa taitaiina e Mose e ala i le faatonuga a le Atua. Leaga e le i soona alufua Mose e aumai le nuu o le Atua. Amene. Na alu ona o le faatonuga a le Atua. Lea na alu ai Mose. Ae aumai e Mose le nuu o le Atua, fai mai le fuaiupu 17, o ai foi i latou sa inoino o ia i ai? Na ala la na inoino le Atua, leaga ua avatu le faatonuga ia Mose e alu e aumai lona nuu. Ae faalogo atu le Atua, ae, sole o se nuu lava na faalogogata, o se nuu lava ina faaonoono. Se i oo fai mai na feoti la i latou na mafua na feoti, leaga na inoino i ai le Atua. Leaga ua latou iloa na valaauina e le Atua Mose e alu e mai i latou ina ia faaolaina i latou, ae le faalogo. Amen. Fai mai le fuaiupu 17, o ai foi i latou sa inoino. 18 fai mai, o ai foi i latou na ia tautō i ai. E lua mea na e tau mai i ina, inoino ma le tautō. Tautō e a? Fai mai le Atua, ou te tautō ia te i latou ia, e latou te le sao i lou malologa. Amen. O le uiga o le upu le malologa, o le uiga o le nofoalii, po o le aai paia o le Atua. E le sao. Ae o le mea lea na valaauina e le Atua Mose e alu e aumai lona nuu, ina ia mafai ona faaolaina Isaraelu. Ae le faalogo. Se ona inoino i ai le Atua, ma tautō i ai le Atua, latou te le sao i le malologa. Fai mai le fuaiupu 19, o lenei, e a le Atua? Fai mai ua tatou iloa na le mafai ona sao atu i ai latou ona o le a? Ona o le lē talitonu. E fia ni tagata e le sao i le ola e faavavau ona o le lē talitonu? Amen. Toatele, faasolo le feau taeao nei. Fai mai lea o le tatou tusi faitau lea, ae fai mai le matua lea ua i luga o le tatou screen. Oh, sorry. What happened? Yeah. Fai mai le faamatalaga lea, o uiga o le tagata tau, o le autu o le tatou nei fono, fai mai o le taua o le toe itula, ea, 11. So se taua lava la, e te iloa ai uiga o le tagata la e tau. Amen. E te iloa. So se tagata taua, so se taua e fai, e te iloa, e mafua ona iloa le tagata i ona uiga. Po o se tagata e malosi, po o se tagata e iloa fai lona taua. A e alu i se taua, e te le alu atu e nofonofo, pe te alu atu e taotooto, pe te alu atu foi e te moe. A e alu i le taua, o lona uiga e tatau ona e tau. Afai ou lima, lona uiga e gaoioi ou lima. Afai ou vae, lona uiga e gaoioi ou vae. Afai o le tino atoa, e gaoioi lou tino atoa. Aisea? Leaga o le taua le mea. Amen. E te le alu atu e ta se laau na e alu atu la e tutu ai faapea ma e tilotilo i le laau, leai. Ae faapena fai mai, o uiga o le tagata tau, e tatau ona, fai mai e tatau ona tigaina. E le tatau ona filemu se tagata tau. O le tagata tau e tatau ona maosiosia, e tatau ona lavea, e tatau ona fia ai, leaga o la e tau. Amen. E te galue te galue a, e sau o ta fia inu a. Ua e vaivai. Pe te sau loa i le fale ua e palapala, e te sau e faamalu, e alu e fia taumafa. Leaga o la ua lagona lou vaivai. Aisea? Leaga sa e tau. Amen. Faafofoga la, faasolo pea le feau i le taeao lenei. Ah. Fai mai le muamua lea Peteru lea foi na pai ai le failauga i le taeao lenei, o le tagata e tau la pei ona fai atu, e tigaina i le filemu. Ae fai mai le malu tatou taeao lenei, tatou faitau faatasi ai. Fai mai o lenei, o i latou ua tigaina e tusa ma le finagalo o le Atua, ia latou tuuina atu ma le amio lelei o i latou lava ola i le na faia mea uma, aisea? Auā o ia e faamaoni. Fai mai le talaga a le aposetolo Peteru fai mai, o i latou o e ua tigaina e tusa ma le finagalo o le Atua. Amen. So o lou tiga, o lou i ai la i totonu o le galuega a le Atua, afai e te tigaina ona o la i totonu o le galuega a le Atua, e tatau ona e tigaina. A o lena tigaina, fai mai le faamatalaga a le aposetolo Paulo, o lou tigaina, e te le o tigaina ona e tusa ma se finagalo o le matai o lou aiga, ae tusa ma le finagalo o le Atua e ona le galuega a le Atua. Amen. So o le tatou omai la lea tatou te omai i le fono lenei, o lea tatou te omai e tigaina mo Iesu. Amen. Te le o sau e te tigaina mo lou aiga. Ae le te sau e te tigaina. Aisea? E tatou tigaina e faia le finagalo o le Atua, leaga o le Atua e ona le galuega. Amen. Afai la lea na e malaga mamao mai na e lele pe na e sau foi i tupe o le galuega, tupe a lau ekalesia, ae te sau e moemoe, misi le tele o leoleo taeao, misi seminar, misi polokalame e fai o le galuega a le Atua, e te le o tigaina i le galuega a le Atua. Amen. Ia, ou te le manao foi e faamasino o te, aua e mafai ona ou fai atu se i sii i luga lima o le tagata ua fia ana leoleo taeao o misi. Se i sii i luga lima o le tagata ua fia ana seminar o misi. Amen. Pule oe, pule au, faitalia oe. Ae o le feau lea e avatu ia te oe, le galuega Samoa Tutoatasi i le lalolagi, e tatau ona tatou tigaina e tusa ma le finagalo o le Atua. Leaga afai e le tusa lo tatou tigaina ma le finagalo o le Atua, e faailoga fesili lo tatou i ai i le lagi ma le ola e faavavau. Amen. Lea la e fai mai le faamatalaga le fuaiupu 15, fai mai, aua ne i ala tigaina i tatou ona ua, ona ua fasio tagata. Tatou te le o toe fasi nisi ni pelu tulou le pulelaa ma le malu o le Atua. A o au upu la e tautala i au upu. Amen. Ua fiu i tagata ua e fasiotia i au upu. Amen. E te tau le alu ma ave ni, ni pelu tulou ma ni fana tulou, fasioti le tagata. A o au upu. Ae fai mai le fuaiupu 16, ae afai e tigaina se tasi, ona o ia o le kerisiano, fai mai lea, aua ne i maasiasi ai. Amen. Aua ne i e maasiasi, pe afai e te tigaina o oe o le kerisiano, fai mai aea, a ia vivii atu i le Atua i ia lava mea. Amen. Ia, faasolo le feau. What happened here? This one. Yeah. Fai mai lea o le tatou mau autu i le taeao nei. Tatou faitau faatasi le tatou mau autu. Faitau. Le ausoe, ia outou ne i ai so outou le loto leaga ma le lē talitonu, ea, tou te o ese ai i le Atua. Fai mai le auso e, ia outou, la e tautala i tagata lotu. Leaga e leai se tagata o se lalolagi e mafai ona apply ai le alu ese mai le Atua. E a sau pe sese? O la e tautala i tagata lotu, tagata la e, la e alaga le Alii e, le Alii e, le e molimau le Tusi o Mataio e 7. O tagata la na e tiga na le Alii e, le Alii e, ae na na faaoso a Satani le mea ia te oe, e alu ese ma le Atua. So la e tautala i tagata lotu, tagata la e tapuai, tagata la e auauna i le Atua. A oo na alu ese fai mai, e alu ese mai le Atua. Amene. O le mau autu na lenei taeao. Te iloa ua alu lenei vaiaso ia te au ia i lenei fonotaga, o matua faatumuina au ia. O nei mau uma ma nei feau e aumai, na na toe talanoa atu o le aufaigaluega e lou tagata lenei taeao, ae o lea ua mautu i outou finagalo ma o tatou loto. Ae talu ai o lea ua lamalama faaiu le tatou fonotaga, le galuega Samoa Tutoatasi, afai o ia te oe le loto leaga, tulou, e ia te oe le le talitonu, believe me, e i ai foi le aso tatou te le nonofo ai i totonu o le galuega a le Atua. Ae o le manaoga o le feau i le taeao lenei, aua ne i ai se tagata o loto leaga, aua ne i ai se tagata e le talitonu i le galuega Samoa Tutoatasi. 4 tausaga lea la tatou toe valavala ai. Amen. Le 8 tausaga lea na leai se fono. Toafia ni tagata ua o ese mai le Atua. Amen. Toafia. Ia, faafofoga le mau. Ah. O le autu le feau mo i tatou taeao nei. Faitau faatasi le autu. O a upega a Satani, e a? E o ese ai tagata mai le Atua, po o tagata o le taua o le toe itula 11. A o aupenga ia a Satani, e le o ni aupenga a le Atua. Leaga e le maua i le Atua le loto leaga ma le le talitonu. A o ai e maua ai? E maua iā Satani. E maua i le tiapolo. Lea la e fai mai le autu o le feau taeao nei, fai mai o aupenga a Satani. E a? E o ese ai tagata mai le Atua. O ai aupenga? O le loto leaga ma le le talitonu. Amen. Faafofoga, vaai la tatou i ai. Fai mai lea, o a ia aupenga? Loto leaga ma le le talitonu. E i ai fesili ia. Fai mai le Epelu lea, e 12 fuaiupu 25, tatou faitau faatasi ai. Ma ia outou ne i liliu ese outou ia te ia, Iesu lea, o lo o fetalai mai, auā afai na le sao i tatou e na liliu ese i le na fetalai le lalolagi, e a? E matuā le sao lava i tatou pe a, pe a liliu ese ia te ia o lo o fetalai mai ai le lagi. Amen. E matuā le sao lava. Ne i e, ne i e te i au e faapea, ai, ou te sao au ia le ola e faavavau pe a ou alu ese. Leai, i lou la lagona, a lea e molimau le Tusi Paia, fai mai le faamatalaga a le Aposetolo Paulo ia Epelu, afai na le sao i tatou e na liliu ese i le na fetalai le lalolagi, o ai na fetalai le lalolagi? O le Atua. Amen. E le i fetalai se aposetolo, e le i fetalai se tusi upu, ae o le Atua. Fai mai lea, e matuā le sao lava pe a liliu ese ia te ia. Amen. So pule a oe, po a, po a fea te liliu ai, po a fea te alu ese ai. Ae o le upu lea a le Atua ia te oe, a oo ina e liu ese, e te matuā le sao lava. Amen. E ala ona le sao, leaga e tasi lava le upu moni a le Atua. Amen. E le lua ni upu moni. E le lua ni upu moni. Ia, faafofoga. Mai loa lea o fesili e tala ai le feau taeao na. Fesili muamua, faamata ua i ai ni tagata ua o ese mai le Atua ona o le loto leaga ma le le talitonu? Le a sou iloa? Ia na e te iloa, aua te tau mai, a na e te iloa, mafaufau po o ai, po o ai tagata na e te iloa ua o ese mai le galuega a le Atua, po ua o ese mai le Atua, ona o le loto leaga ma le le talitonu. Ua e ala ona alu ese le tagata, leaga le loto. E a sao pe sese? E leaga le loto, e leaga le loto i le galuega a le Atua, toe le talitonu i le taitaiga o le galuega a le Atua. Mea na e le na alu ese. Sili le ua, faafofoga. E toafia ni tagata ua o ese mai le Atua ona o le loto leaga ma le le talitonu. Amen. E toafia. Ia na e te iloa. Ma le fesili mulimuli. Ua iloa ua uma tagata e o ese mai le galuega a le Atua ona o le loto leaga ma le le talitonu. Amen. Sili muamua fai mai ua i ai ni tagata ua e iloa. Lua, e toafia ni tagata ua e iloa. Ae sau ma le fesili e tolu fai mai, e a, ua e iloa la ua uma. Afai la o e sauni te alu ese foi ma le galuega a le Atua i lenei faata, pe taape atu foi le fono e alu ese le masina lea, o oe la le isi tagata e faitau le aofai lea. Amen. Ae o le tatalo na a le taitai o le tatou galuega, ia aua ne i ai se isi, aua ne i ai se isi e toe alu ese ma le galuega a le Atua. Aisea? E le 100% ai le ao, le o le sistac, le ola e faavavau. Amen. Ae alu ese lona uiga, toese mai pasene. Ae alu atu nei alu ese lona uiga ua 99, ua le 100. Toe o ese atu ma le isi toalua, lona uiga ua 98. Amen. Ona le maua lea o le aim ma le goal lea e manao ai le tatou taitai aoao, ia 100%. Afai la e 100% o lona uiga, e tatau ona tatou tumau i le galuega a le Atua. Amen. Te le iloa po o e faalogologo mai i le tatou lauga po o na e te ua e vaivai, leaga o lea na umi tatou po anapo. Ia la faasolo le feau. Ua fesili e pule a oe lau tali. Ae faafofoga le molimau a Peteru, fai mai o lenei ia tuueseina e outou le a? Le loto leaga uma lava, ma le faaoleole uma, ma le taupelopelo, ma le mataua, ma le tautalatala leaga uma lava. Aisea? Fai mai, tuuese mea ia. A o le a le mea e tatau ona fai? Fai mai le talaga a le aposetolo o Peteru, fai mai ia avea i tatou pei o a? Pei o tama meamea. E naunau i le suasusu. O le a le suasusu? O le afioga a le Atua lea. Amen. A lou tapasa lea. A e talitonu i le upu a le Atua, ma e talitonu i le mea lea tatou te i ai, e leai se isi na te aveesea oe mai le galuega a le Atua. Amen. Ae a fua na e alu ese mai le galuega a le Atua, ia na pei ona fai atu. O auupega a Satani e o ese ai tagata mai le Atua. Ia, lau taumafai e faapuupuu atu ia, ia mau fai mai ia le Isaia le 55 fuaiupu e 7 fai mai, ia lafoai e le ua amio leaga lona ala ma le tagata agasala, ia lafoai e ia ona manatu. A o le a le mea e fai? Foi mai ia Ieova. Foi ia Ieova. Aveese le loto leaga, aveese le le talitonu. Leaga e mafua ona e loto leaga ma e le talitonu, e mafua i ou manatu. Ae fai mai le tala a Isaia, se lafoai, lafoai, ae foi mai ia Ieova, ona a lea, ona matua faamagaloina lea. Amen. Matua faamagaloina. Ia, na tatou pe fai lea au taumafai. E fai mai lea, o le mafuaaga e o ese ai tagata mai le Atua. Le a le mafuaaga? Faafofoga. Faitau. O le mafuaaga muamua, fai mai o le faamaa. Faitau tatou mau. O le mea lea pei ona fetalai mai ai le Agaga Paia. O le a? O le aso nei, afai tou te faalogo i lona siufofoga, aua tou te faamaa i outou loto. Faitau pea. Faafetai. O le upu lea o le faamaa. Tou te iloa le mea na tupu i le tagata lea o Farao ina ua valaauina e le Atua Mose e ala mai lona nuu. O le tagata lea o Farao, e le i soona faamaaaina e Farao, na faamaa e le Atua le loto o Farao. Amen. E le i faamaa e Farao lona loto, ae na faamaa e le Atua le loto o Farao. Tou silafia, a e le talitonu i le taitaiga o le galuega a le Atua, e faamaa foi e le Atua lou loto. A oo la ina faamaa e le Atua le loto o le tagata, e fiu e toe aumai. Amen. Afai e te alu i tua ona o le maaa o lou loto, e i ai le taimi e te toe sau ai. Ae a faamaa e le Atua lou loto, e te le toe fuli mai. E i ai tagata sa tatou lotu, ua faafia ona ave ai le laveai e toe omai. Ua le mafai ona toe omai. Ua faamaa e le Atua latou loto. Aisea? Ua fiafia i le mea la i ai. Ua suamalie i le mea la i ai. Suamalie le a? Uu o tupe. Amen. Ua suamalie. Ua suamalie le pule a o ia ia ia. Fai lava lona faitalia. Ua leai se isi e manatu e toe faatonu mai ia, e le toe fia faalogo se isi. Ae aua ne i galo ia te oe la tatou auaunaga, e i ai lo tatou taitai. E le gata o Pastor Willie o le taitai o le ekalesia lenei, ae e i ai lo tatou taitai aoao i luga atu o Pastor Willie, o le Atua soifua. Amen. E pule aoao i mea uma, e oo i le galuega lenei, pule aoao ai le Atua. Faafofoga lea. Fai mai le, le mau le Mateo le 12 faipue, 15, fai mai ia, fai mai ua aumai mea lelei e le tagata amio lelei. E teu lona loto. Fai mai ua aumai foi le tagata leaga o mea leaga e teu lona loto. Amen. Ae fai mai le fetalaiga a Iesu, fai mai, ae ou te fai atu ia te outou, o upu faatauvaa uma e faia tagata, latou te talatala atu ai le tala i le aso faamasino. Vaai au upu, leaga e faamasinoina ai oe. Po o ni upu lelei na e aumai ia te oe. Se tago e teu upu lelei. Teu mea lelei. Fono lelei, alu ma mea lelei. Aua e te alu ma ni mea leaga. Amen. Aua le faatumuina lou loto i mea leaga. Leaga a e alu atu o oe lea ua sau e fai ma sui o le ekalesia, fai ma sui o lau Matagaluega, e sese loa lau upu e fai. Tele tagata e faitio i le fono lenei. Amen. Avatu faaiuga o tagata sa le nofoia le nofoa ma faalogo i faaiuga o le fono ae sili ona muimui. Mafua ia sea? Mafua i lau upu. Mafua i lau upu. Le sao na ave le upu. Amen. Ave sao ai le upu ia le mea na e faalogo ai, le mea na e vaai ai, pe ita ai, aua e te popole ai. Amen. A le mafuaaga fai mai Iesu, o le tagata lelei na te teu mea lelei. Teu i fea? Teu i lona loto. A o le tagata leaga, na o mea leaga foi lava e teu. Tiga na manaia le fono ae te alu atu, oh, maimau le taimi na o ai le fono. Se e lau mea lelei. A se ua outou misia le fono. Amen. Sa tatau ona tatou o uma i le fono, se outou vaai le manuia o le galuega. O au sa ou taumafai e omai uma lau ekalesia. Si au fanau matua fia omai lava. Ae le mafai ona omai lau fanau. Na e tou silafia Amerika, Niu Sila, Samoa, e ave loa le apalai i totonu e le mafai toe alu ese. E once e te alu ese ai, faaleaogaina le apalai. Amen. Faaleaogaina le apalai. A o le taua lena, faafofoga la tatou faasolo pea. Mai le a Iakopo le 4:17, ua fai mai o lenei ua iloa e fai le mea lelei. E a? Ai le faia, o le a? Le agasala lea. Ou te le toe tau faailoa atu ia te outou na mau, na ua outou silafia. Faafofoga i le tasi mau. Fai mai le Roma le 12 fuaiupu 21, fai mai, aua ne i faatoilaloina i tatou i le a? I le leaga. A o le a le mea e fai? Se e tago e faatoilalo le leaga i le lelei. Ae vaai atu se mea leaga se inoino i ai. Aua ne i e manumalo ai. Tago e faatoilalo. Afai o le ita le mea leaga nei toe, se aua te toe ita. Amen. Aua le toe ita. Ia. Pei o tatou ua popoto uma tatou Tusi Paia. Amen. Ae a fua na e le poto, leaga na e te maitaita. Amen. Ia, faafofoga. Fai mai la, o le a le finagalo o le Atua i le tagata e faamaa? Faafofoga, mea lena, na tupu i le Atua, ina ua faamaa loto o le tagata ma le faalogo ai ma latou le talia le laveaiina lea na avatu e le Atua ia Mose e alu e laveai lona nuu. 40 tausaga. Faafofoga. O le mea muamua, fai mai ia, na inoino i ai le Atua. Amen. Fai e oo ai le Atua ia. Leaga o le Atua, fai mai le Tusi a Amosa, o le Atua fai mai e televave lona alofa, ae telegese lona toasa. A le toasa lea o le Atua. Na vaai atu le Atua, 40 tausaga o alu Mose e aumai lona nuu ina ia mafai ona faaolaina ma tau atu ia te i latou le feau, ae na le faaonoono, e manaia le faalogologo, a o le faaonoono ia, toe faamaaa o latou loto. Fai mai loa le Atua, ia, o le tali lea outou, ou te inoino ia te outou. Inoino faapefea? Faitau le mau. Mai o le mea lea na ou inoino ai i lena tupulaga, ma ou fai ane, ea, ua sese pea lava i o latou loto, ua le iloa e i latou ua ou ala. Vai, mafuaaga lena na valaau ai le Atua ia Mose, aveese mai lona nuu, omai e savavali i ou ala, aua le toe sese. Ia, ae fiu si toeaina o Mose. Mai loa le Atua ia Mose, Mose, faafetai ua fai lau galuega. A o le taui o lau vaega na, ou te inoino i ai. Ou te inoino i ai. Leaga ua uma ona faatonu atu, ua uma ona faailoa atu ia te i latou, a la e sese pea lava. Faafetai pe a leai nisi o lenei mafutaga nei foi toe sese foi. Amen. Se soia te sese soo. Vaai ala sao la e ala o le Atua e savali ai. Ae soia te sese soo. Vaai au mea na e fai pe le o ni mea sese na e fai. Se faalogo i le taitai. Faalogo i le taitaiga o le galuega a le Atua. Amen. Ae faalogo te ese lea o sese i totonu o lau ekalesia, se faasao. Amen. Ia, faafofoga le tasi mau. Fai mai le, fai mai le tasi mau lea. Hepelu le 3 fuaiupu 17 faitau. O ai foi latou sa inoino o ia i ai i ona tausaga e 40, fai mai lea, e le o i latou e na agasala, sa oti o latou tino le vao, vai la tatou i ai. Feoti le vao. Aisea? Leaga ua inoino i ai le Atua. Amen. Tou silafia, aua ne i o tatou oti i le ala, ina ua inoino mai le Atua ia te i tatou. Leaga e le o le finagalo lena o le Atua, e le manao le Atua tatou te fano i le ala. Amen. Ia, tatou o le tasi mau. Faafofoga le Roma le 3 fuaiupu 18 faitau. O ia o i latou ala lea, le olo paleina ma le puapuagatia. Le gata i lea, fai mai ua latou le iloa foi le ala o le a? O le manuia. Fuaiupu 18, e leai lava so latou ea e mata'u i le Atua, mafuaaga na fai mai o i latou ala le olo paleina ma le puapuagatia. Aisea? Ua leai se manuia ia te i latou. Aisea? Leaga e leai se mata'u ia te i latou. O fea o i ai lou mata'u? Amen. Fea o i ai lou mata'u? Lea la tatou taape. Lea vaiaso, tatou leai. Faapenei ua gaogaoi lenei malu ma lenei nofoaga. A o le a le ituaiga mata'u lena la tatou o ma tatou? Amen. Leaga e i ai le ituaiga mata'u leaga la e ta'u mai o le mata'u foi lea o le fefe. Amen. A o le mata'u lea e mana'o ai le Atua ia te i tatou o Lana fanau faatalitali, ia e iloa le finagalo o le Atua. Amen. ia e iloa le finagalo o le Atua. A oo ina iloa le finagalo o le Atua, e te le toe alu ese ai. Ia, faafofoga. I wish I have more time. Ia, ae le avanoa lea e maua tatou te mafu. Fai mai le vaega lona lua lea, o vaega ia e lua. Lua mea pei ona fai atu ai, muamua inoino le Atua, tagata e faamaa. A o lona lua, fai mai na tautō i ai le Atua, tautō faapefea? Faitau le fuaiupu e 11. Ona ou tautō ai lea i lou ita, e a? Latou te le sao atu lava i fea? I lou malologa, e le o se malologa o se ekalesia. O le malologa o le Atua, fai mai le Atua e le sao i ai. O le tautoga lea a le Atua na tautō ai i ona tagata. Fai mai le Atua, ona ou tautō ai lea i lou ita. Alii e ita foi le Atua alii. E ita le Atua i lana fanau. Aisea? Leaga e manao le Atua ia faaolaina lana fanau. A ola na faaolaina le fanau o le Atua, ona le ita lea o le Atua, ae afua ona ita le Atua, leaga la e manao le Atua ia iloa e lona nuu lona manaoga. E le i sona valaauina i latou na manao le Atua ia faaolaina Isaraelu. Amen. Faapena si o tatou Taitai Aoao. O silafia ia te au ia, na matua na ou tagi ina ua papatiso si o tatou tama faaleagaga. Amen. Ua sete le Taitai Aoao le faataitaiga ia te i tatou. Amen. Ua vaai atu lea i le gasolo ma le aufaigaluega. O ou nofo au ia ou faapea ifo, faafetai i le Atua. A ou alu atu nei au ia i o, fai se mea faapea i le matou Matagaluega. Amene i si au ekalesia. Faamama nai a tatou fanau. Faamama i tatou, leaga tatou te le iloa, ina i manatu a se isi e leai sana agasala. Ae lauga atu foi lou faifeau i le taeao nei, ou te le fia mama, leaga la e silasila le Atua i lou olaga. Atonu o la outou silasila mai ia te au a o le tagata atoatoa. A o le silafaga a le Atua, tuautu, e te agasala. O oe o le tagata agasala. A fua la fai la, tou te faafofoga atu o la ua papatiso. Te manao te papatiso i luma o lau fanau, ia seki se example i luma o lau fanau, ia tau atu i lau fanau le auala lea e tatau ona tatou savavali ai. Faamama i tatou ina ia tapena i tatou mo le faamoemoega i le lagi ma le ola e faavavau. Amen. A o le taua lena, aua ne i tautō le Atua ia te i tatou ona ua ita. Aisea? Leaga e a fua ona tautō le Atua, e le manao le Atua tatou te fanau, e manao le Atua tatou te i ai i le ola e faavavau. Ia. Faafofoga le mau. Fai mai lea, mai le Pelu le 3 fuaiupu 18, o ai foi latou na ia tautō i ai, latou te le sao atu i lona malologa. Fai mai a, e le o i latou ea, e na faalogogata. Se soia tatou te faalogogata. Amen. Soia. Leaga afai tatou te faalogogata, a le iuga lea o tatou, tatou te le sao i le ola e faavavau. Pe afai tatou te faalogogata. Ia, la tatou ola i. Fai lea o le, le muamua le Pelu le 4 fuaiupu e 3 fai mai auā, se i faitau ane lava le mau lea faamolemole, tau le manino atu. O i tatou e ua faatuatua, pei ona fetalai mai o ia, pe ona o tautō i lou ita, latou te le sao atu lava i lou malologa, o le malologa lava lea i le galuega na faia ma mea uma faavaeina o le lalolagi. Amen. Ia, tatou ola i vaega ia e faauma ai le feau i le taeao nei. Salamo le 95 fuaiupu e 10 ma le 11. Lea ua toe faamatala mai fai mai 40 tausaga ua inoino ai, na ia inoino ai lea tupulaga, ma ia fai ane o le nuu lenei ua sese pea lava i o latou ala. Fai mai le fuaiupu 11, na ou a, na ou tautō ai foi, ina ua latou lea sao atu lava i lou malologa. Amen. Ia, fai mai lea, e i la le fofo. Amen. E tatau lava so o se mai lava, e i ai lona fofo. Amen. Mafuaaga lea e tatou o i le falemai, saili taulasea. E i ai le fofo, e fofoina ai se mai. O le a le mai? A le mai lea, tatou te le manao e inoino le Atua pe tautō le Atua ia te i tatou, ona ua maa o tatou loto. Faafofoga, o le fofo muamua, ia maua e tatou le faamafanafana. Amen. Ia maua e le fanau a le Atua le faamafanafana'i o le tasi i le tasi. Aisea? Pau lea o le auala e le mafai ona tatou o ese mai le Atua ma le totō e Satani le loto leaga ma le le talitonu i o tatou tagata. Amen. Manatua le polokalame a le leitio a Niu Sila lea e fai nei. Ua 3 ai 4 tausaga. Fai le polokalame a le isi faifeau na ae, ae vili atu loa ma le tagata. E taua ai la le mau lea, e pelu e 3 fuaiupu 12. Fai mai lea o le tala a le tagata, lau susuga i le faafeagaiga, faafetai lava mo le polokalame. Ae mo lou silafia, e i ai le lotu sa ou lotu ai. Ou te le i alu ese la, ua, la ua aumai i luga fai mai o le mea lea e ala ai ona o ese tagata o le loto leaga ma le le talitonu. Fai mai le tala a le tagata lea, lau susuga i le faafeagaiga, ou te le i alu ese ma le lotu, ona o so'u loto leaga, po o so'u le le talitonu. Ae fai mai le tala a le tagata lea, o au na ala ona ou alu ese, ona o le loto leaga o le faifeau. Sia mai sau amene. Fai mai ia, na ala ona ou alu ese ma le lotu, e le o so'u loto leaga, ae o le loto leaga o le faifeau. Ia mai loa le tala a le tagata, ia ou te le fia taua atua le ekalesia ma le faifeau. Fai mai loa le tala a le faifeau le faafetai. Ua lava lena. O lea ua ou iloa atu na ala ona e alu ese. E te le i alu ese ona o lou loto leaga, ae na e alu ese ona o le loto leaga o le faifeau. Ua toafia tagata ua ese ma le loto ona o le loto leaga o le aufaigaluega. Ea? Ia te nofo lava oe ma e mafaufau i le tou Matagaluega, po o ai nisi ua o ese ona o oe. A o le mafuaaga lea e ala ai ona loto leaga nisi o le aufaigaluega, se leaga o lea tatou te ola i le olaga agasala. Tau ona tatou o, e le tatau ona maua e faifeau na mea. Te iloa na o tamaiti e maua ai. Amen. Ae ou te tatalo i le Atua, aua ne i ai se isi o tatou o le aufaigaluega e maua ai le loto leaga. Amen. Leaga a e loto leaga, te, e le omai talanoa, tagata e talanoa mai au, ae o talanoa i isi tagata. Mai sole, ese le loto leaga o le matou faifeau. Ae a talanoa foi, e le talanoa foi, ae pei ese le loto leaga o le matou faifeau. Pei taumusu foi lea e manino a. Ia ou te le iloa, ou te iloa lava nei i Niu Sila e tele ai ia tagata faifeau ia e loto leaga. E goka le isi faifeau. Ia. Amen. A o le taua lena o le feau mo i tatou i lenei taeao, aua ne i alu ese se tagata i le galuega a le Atua ona o oe ma au. Ia e manatua o le toto o le tagata na le la i luga ia te i tatou. So be careful. Amen. Ia. E fai ma tuu atu nai mea o lea ua vaai atu pei ua pasi lou taimi. Ia ae taua le o le o le fofo lena muamua. Ia faafofoga la i le mau fai mai aua le a le lafoaiina le faapotopotoina o i tatou faapei o le a pei o le masani o isi. O le a faafefea ona tatou faamafanafana ma maua e tatou le loto e tasi e galulue le galuega a le Atua pe afai ae tuulafoai isi tagata. Amen. Se manaomia le tatou mafuta faatasi ina ia maua e tatou le faamafanafana'i, fai mai ia atili ai foi ona faapea, ina ua outou iloa o le aso o lo a, o lo o taulata mai. Afai o lea ua aoaoina i tatou o le iuga o le faaiuga o lenei tausaga, o le a la le taimi tatou toe mafuta ma mafanafana ai? Amen. O le taimi nei, tatou te mafuta faatasi ai ma faamafanafana le tasi aiga i le isi aiga, faamafanafana le isi faifeau i le isi faifeau, o le toeaina i le toeaina, o le tinā i le tinā, o le autalavou i le autalavou. Leaga lea ua lata mai. Amen. Ia, faafofoga. Fai mai le a, mafuaaga lona lua, fai mai, faatasi, fai mai, Eperu le 3 fuaiupu 14, faitau. Auā e mafuta faatasi i tatou ma Keriso, mafuta faapefea? Faafofoga le mau. Filipi le lua fuaiupu muamua ma le lua fuaitau. O lenei, afai se faamafanafana ia Keriso, afai e i ai se faamatala loto i le alofa, afai e i ai se mafuta faatasi ma le agaga, afai e i ai se alofa mutimutivale ma le loto alofa, fai mai lea o Paulo, inā faaatoatoa mai e outou le a? Lou olioli. Ia gatasitasi outou loto i outou manatu, ia ia te outou foi le alofa faatasi ma le loto gatasitasi ma le manatunatu i le mea e tasi. Amen. So e manaomia le i ai o ni tagata e maua le faamafanafana faatasi, tagata e i ai le loto faatasi, tagata e i ai le mafuta faatasi. Fai mai le faamatalaga a le Aposetolo Paulo, afai e ia te i tatou ia mea, ona atoatoa ai lea o i tatou. Ae le mafai ona faatoatoaina i tatou pe a fiu te valaau tua, a la e tutu mamao mai le isi i o. Amen. E masani o isi tagata e oo i le taimi o le a fai folafolaga ma mea, e sue atu la ua o i fafo. A o le a faafefea ona fai folafolaga? Faafefea ona iloa le mea lea o le a fai o le galuega a le Atua? Amen. Afai e le fai suluai, e le fai taulaga, e oo i le taimi o le a fai le laupapa, te vaai atu, ua leai nisi. E le fia vaai i le laupapa. Ia la faafefea ona fia vaai i le laupapa, o la e le o faia sana taulaga, leai sana suluai. Tou te iloa e aveese lava e le Atua. Leaga la e guilty lona mafaufau, e le o faamaoni i le Atua. Ae fai mai le faamatalaga a le Aposetolo Paulo, afai o i ai se faamafanafana, o se mafuta faatasi ma le loto gatasitasi, mai Paulo se inā faaatoatoa mai e outou lou olioli. Tou te iloa, o se fiafiaga nai se faifeau, se ekalesia. E se ekalesia ae mafuta faatasi. Amen. Galulue faatasi. Se pe fono, pe i ai se meaai o le fono, pe leai se meaai o le fono, e tumu lava le fono. A o tatou, e tau atu loa le fono, fai mai, io, a la mea e fai i le fono? Na le o atu lava e fono o le fale. Ae tau atu loa, tatou te fono i le faleaiga, vaai e o atu uma ma tamaiti. Tiga na le fono tamaiti, a la e taitai atu ma tamaiti. Amen. Ia na uma loa totogi e le lotu. Amen. Amen. Leaga o tatou o le poto e fai togafiti. Amen. Ia, ei. La tatou o le isi mau. Roma le 12 fuaiupu 16 mai ia gatasitasi outou manatu, aua le manatu i mea silisili. A o le a le mea e fai? Se feoai ma e faamaualalo. Amen. Ae aua le faafiapoto. Aua le faafiapoto. Taua le faifeau lea o Pastor Liutana lea ua itumalo atu. Se i fai mai Pastor, se faapasi muamua le ulu. Amen. E te le iloa pe faafefea ona faapasi lena mea o tau o le ulu, faapasi le ulu. Na mo le mea foi lea spray faapasi foi lele, afai e singa le ulu e toe sau le isi aso ua ululi atoa le ulu. Amen. Ae tautala i le mafaufau. Leaga o lou mafaufau e control ina ai oe. O lou mafaufau e afua mai ai mea uma. O lou mafaufau e mafai ona e loto maualalo. E tau mai lou mafaufau, a sau se faamatalaga ua le fiafia i ai, sau lou mafaufau, tali i ai, fai pea faavalevalea. Ae te faalogo sau le tali a le Agaga Paia mai, faamaualalo i ai. Amen. Faamaualalo i ai. Ia, tatou. O le vaega lea e lua, a, fai mai le vaega mulimuli, taofi mau. Tolu lava mea, muamua faamafanafanaai, ia maua le manatu e tasi, ma le mea lona tolu, ia tatou taofi mau. Amen. Taofi mau. Taofi mau faapefea, faafofoga le mau. A, fai mai, pe afai tatou te taofi mau lava i lo tatou mua'i faatuatua, e oo i fea? E oo i le gataaga. O le a la le mea e tupu ai? Faafofoga le mau. Fai mai le Petelo le 3 fuaiupu e 5 ma le 6 faitau. Na faamaoni lava Mose i lona aiga uma, o le auauna ia, ina ia molimau o ia i mea o le a talaina mai. Peitai ane o Keriso, o le Alo ia e pule i lona lava aiga, o lona aiga i tatou. Pe afai tatou te taofi mau i le faamalosi ma le mitamita i le faamoemoe seia oo i le gataaga. Amen. O ai la e te fia aiga i? O fea e te fia aiga ai? Fai mai ia le faamatalaga a le Afioga a le Atua, fai mai o Keriso, o le alo ia e pule lona lava aiga, o ai lona aiga? Fai mai o lona aiga ia ai? Tatou. Amen. Tatou o le aiga o Keriso. Fai mai lea, pe afai tatou te taofi mau, ae afai tatou te lē taofi mau, e le o i tatou o se aiga o Keriso. Le faamoemoe, e te taofi mau le faamoemoe. O le a se faamoemoe ia te oe? A le faamoemoe lea. Fai mai le faamoemoe e te faamalosi ai ma e mitamita ai, seia oo i le gataaga. Amen. Ia, tatou o le simau lea. E pei le 4 fuaiupu 14 ma le 15, fai mai o lenei, ua ia te i tatou le faitaulaga silisili, ua afio atu le lagi, o Iesu lea, o le Alo o le Atua, fai mai lea, ia tatou taofi mau ai, i la tatou e tautino atu. Ina ua tatou mai le galuega a le Atua, e te le i sau fua. Na e tu i ma e tautino. Amen. Ae a tautinoga e 12 mea ia e tautino, tautinoga a le au baptiso. So se taimi e te ulufale mai totonu o le aiga o le Atua, e i ai le tautinoga. A o lau tautinoga lena e te tautino ai i le Atua. Ua e talitonu ai o le Ekalesia lea ua e talia, o le Ekalesia moni a le Atua. Amen. A lea la fai mai le, le mau i le taeao lenei. Lea la ua e ulufale mai, ua e ulufale mea e i ai le faitaulaga silisili o Iesu Keriso lea. Fai mai lea le fuaiupu 15, auā e le i ia te i tatou se faitaulaga sili ea, e lē mafai ona tiga alofa mai, tiga alofa faatasi mai ia te i tatou i o tatou vaivai. Amen. Ae fai mai, a ua faaosoosoina o ia i mea uma, pei o i tatou, a ua leai se a, se agasala ia te ia. Amen. E ui lava o Iesu Keriso o le Alo o le Atua, e leai se ana agasala, ae fai mai ua faaosoosoina o ia, ona o, o i tatou o tagata vaivai. Amen. Talo le Atua aua ne i taape lenei fono a toatele le au vaivai. Amen. Afai e te vaivai, manatua le mau lea. O Iesu Keriso tatou te malolosi ai. E le i soona faaosoosoina Iesu Keriso, na ala ona faaosoosoina ona o oe ma au. Ina ia faaatoatoaina ai lo tatou vaivai. E oo foi ia te au au se tagata vaivai, ae faafetai i le Atua ua ia faaatoatoaina lou tagata mo le feau ma le galuega a le Atua. Mai lea o le mau ia e faaiu ai le feau i le taeao lenei. Mai o le mea lea ia tatou faalatalata atu ai ma le faamalosi i le nofaalii o le alofa tunoa, ina ia alofaina ai o i tatou, ia maua ai foi le alofa tunoa ea e fesoasoani mai excuse me, i ona aso e tatau ai. Amen. Mai lea, o le manuia na maua e tagata, na matuā lafoai atu i le Atua o latou ola. Sosefia, e i ai tagata na matuā lafoai o latou ola i le Atua. Ae fai mai le faamatalaga a le Tusi a Peteru, a Eperu, fai mai, ua feoti latou, ae latou te le i maua le mea na faamoemoe i ai. Ae fai mai na latou mautinoa lava, ae mamao. Faafofoga le mau, faaiu ai le feau mo tatou i lenei taeao. Lea, mai o le mea lea, aua le lafoai ai o outou faamalosi, ua ia te i tatou le taui tele, auā ua aoga ia te outou le onosai, ina ia maua e outou le mea na folafolaina, pe a uma ona fai e outou le finagalo o le Atua. Faafofoga, Eperu 11, Fai mai lea o le Eperu 11 fuaiupu 16, tatou faitau faatasi ai. Na oti i latou nei uma lava o faatuatua, e le i maua mea na folafolaina, a ua iloa ai e i latou ae mamao, na mautinoa foi, ma latou talia ma le fiafia, ma latou tautino mai o tagata ese i latou maumau i le lalolagi, auā o i latou o e fai mai upu faapena, ua latou matuā faailoa mai, o lo o latou saili e i latou lo latou lava nuu. Amen. O lou i ai ma lou ia i le lalolagi nei, e le o so tatou nuu moni lenei. A o lea tatou te saili lo tatou nuu. Saili lo tatou nuu. O fea lo tatou nuu? Filipe e 3 fuaiupu e 20, mai o le tatou nuu moni, ua i le lagi lea. O lo o faatalitali mai lo tatou Faaola o Iesu Keriso lea. Fai mai lea o i latou ia o lo o molimau, o lo o taua i le tusi lea Epere 11, fai mai o i latou ia na feoti. Ae na matua tuu atoatoa o latou loto i le galuega a le Atua. Na latou faatuatua, na latou talitonu i le Atua, na leai se loto leaga ma se le talitonu ia te i latou, le mafuaaga lea ua feoti, e ui ina latou te le i maua le ola e faavavau, a ua i ai lo latou faamoemoe ma lo latou mautinoa, le aso e afio mai Iesu, e toe tutū i le ola. Amen. E toe tutū i le ola. Mai loa le faaiuga o le mau taeao nei, le tatou feau taeao nei. Mai aveese le loto leaga ma le le talitonu. A ia tatou fefaamafanafanaai le tasi i le tasi, ma le manatu e tasi, e mafai ai ona tatou taofi mau le faamoemoe seia oo i le aso e afio mai ai Iesu. Amen. Mai loa le autu o le feau i le taeao mo i tatou i le taeao nei, o auupega a Satani e o ese ai tagata mai le Atua ona o le suafa o Iesu. Amen. Ia e i ai le manatu o lea ua epa i fata upu o le aso, o lea foi ua mapu i vai malua o le ulima na sausau mamao e lana auaula, e ala i so outou matupalapala mai le lagi lea na laulausasaa i lana auauna. Manatu foi o lena ua logomaua i la outou faafofoga le upu a le Atua, tau ina ia taulu taulu tafolau i outou finagalo le upu faauuina a le Atua. Faamanuia le Atua i lana auauna na ala mai ai le finagalo o le Atua i lenei taeao. Tatou tulai faatasi i le pese 33, pese fou 23, le pese tuai, faaiu ai le tatou sauni. Fuaiupu muamua ma le lua, faamolemole. Moni le Atua, ua e folafola mai ia te i matou le ala matou te ui ai. Matou ole i lau afio le Atua, faamanuia i la matou mafutaga i lenei taeao. Sili au faamanuiaga i si o matou taitai, Pastor Laimoana Wilpaka, faapea le tina faletua ia Tiana ma le nofo alo. Faamanuia le Komiti Aoao, faamanuia lau aufaigaluega, faamanuia lenei fonotaga mai lava i e matutua seia oo ina ia matou fanau iti. Faatuua i matou mo manuia lenei taeao, i lou lava suafa Iesu ua ole ma valaau atu ai. Amene.